Father's Day na. Oh, Happy Father's Day. Meron tayo rito, batang ama. Oh. Ayan, oh. Batang ama. Yeah. Bigyan natin ng ano yan. Ayan. Nananakit na raw yung tenga niya sa ano niya eh. Oh. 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 Wag ka umiyak, pre. Wag ka umiyak. Oh. Dahil Father's Day, oh. Regaluhan mo naman sarili mo. Yun, oh. Oo. Gio. Fist bump. Oo. Same yan ito. Ito. O, pag pinindot mo yan, oh, may warning light pa yan. May ganyan yan, oh. May warning light yan. Oh. Oh, pag isang pindot, oh, nagbiblink pa yan. Oh. Tapos isa pang pindot, steady. Ano yan, oh. Yun yan. Sige, maganda yan. Kitang-kita yan sa gabi. Patay ko tong flash. O yan, oh, may interco. Ay, may ano, signal light, oh. Oh, may warning light yan para kitang-kita ka sa likod, oh. Hey. I-assemble mo na lang. Thank you. Yun, oh. Happy Father's Day. Thank you. Oh. Hindi na sasakit eh. Kasi grabe ko, nagmamaneho ka, naka-headset ko. Grabe, oh. Gusto mo mag-intercom? Oh, Sobrang sakit na po Sakit. kasi ng tenga ko, grabe. sakit na, ano. Tignan mo, Oh. human extension, no? Human extension mo. Pati power bank. Nabiyahe ka, dikit-dikit yan. Diba? Human extension. Yun, at least di na sasakit tenga mo. Yan na. Nandiyan ka, Oh. ya. Oh, Sa'yo, sige. Habang Yun, no? manapon. Lagi yan. Thank you, Oh. Camille. Ay, Check mali pa yung panga. Check nyo lang sa yellow basket, ha. Eto, ha. Check nyo sa yellow basket. Nandiyan sa baba.